Тигіриб пӱдіриинде аның тигейін турғысханы иң танығлығ киректернең пірсі. Пастағызы ол чир таңмалааны, соонаң крестіг тигейні кӧдіргені, саң ілгені паза тигірибті чарытханы. Тӱрчедең Ис аалда тоғынып пастир часовняға орындағы устар куполны пос кӱзінең идіп алдылар. Чуға тимірні хабыстырарға чахсы пілістіг кізі аалдох таап алған. Амды тигірибтің тигейін орнына турғыс салары халды. Ис аалда часовня хаҷан даа полбаан. Че Худайға кирсінчеткен кізі асхынах нимес. Олар ӱлӱкӱннерде Асхыстағы тигірибсер чӧрчелер. Чағын на чир нимес. Чон аал чӧбінзер айланыс иткен. Эн турчатхан пірее тураны часовня идібізерге. Килістіре тура аал ортызында табылған. Аның ээлері хаҷанох ӱрееннер, палалары тарғасхлап парғаннар. Оларның постарының чурттары пар. Пістің семья улуғ полған. Но пу турада ӱстеглееннер полбас па. А мин, анаң мин, пока мин тӧреенҷе, ол кізі прай тарап парзын, харындастар. А мин мында ӧскем. Мин абамнаң, іҷемнең хада чуртаам пу турада. Мыннаң сығара кізее парғам. Аал чӧбі кирек-пічіктерні идіп, чонзар ахча чыыбызарға айланыс иткен. Тураны тыхтирға кӧп кӱс киректелче. Тоғыс пас азыра. Ахча ӧӧнінде пӱдіріг материалларын аларға хоратылча. Прай тоғыстар аал чуртағҷыларының кӱзінең толдырылча. Хазна ахчазы мында пірдее чоғыл, потому что пістің ол салылбаан ахча. И мыннаң андар алдыра тоже чон піске полысса, ол кем ноо мыннаң может ахча ағылып, аның хоостыра ещё хоза идібіс нимелер. Ну, пока ханҷа чыл парған ахчанаң кӱстеніп итчебіс аны. Худайға кирсінчеткен чон халғанҷы чылларда пу ох аалда эн турчатхан турада чыылысчаңнар, че ол садыл парған. Анаң пасха туразар сурынып алғаннар. А піди частный турада полза, каждый кізі чалтанча килерге. Пілбессің хайдағ ниме, олар же пілбинчелер хайда, ноо ма піс пазырчабыс. Алай сектазыбыс па, алай ноо ма пілбинчелер. А мында уже пілчелер, что православный, давно пістің пазырчатхан Худайыбыс. Тигірибінең асчатханда, хайди-да чӱрекке кӧріністіг, ӧріністіг, ипчілер, может, и ниме, ирде кізілер кил турарлар, пістің мына мындағы чуртасты кӧмес алыстырарлар. Полған на кізінің, ниме, сағынчам, кӧрізінең орта чол таап, анаң андар чуртап парыбызарлар. Тигірибтің крестіг тигейі тимде. Пу кӱннерде ол орнына турғызыл парды. Саң чох полар. Часовня тоғынып пастаза, ол аалның кӧрімін чазабызар паза чонның чуртазына, анда ікінҷілес чоғыл, наа тыныс кирер.